ду тахана. Кхузахь хьадарехь кхин цхьана дийнахь болх бан безар бу, тахана кхане. Ахар молахь, меттиг шу, иштта. Тахана малхбасах дӀа а дахана, бахана новкъа ду, Дала догӀматахь. Дала мукъалахь. Иштта дӀалаьцча, тӀулг тархаш ю. Иза Хьажи Бислан тӀетаьӀна волуш. Тахана 6-гӀа декабрь ду, хьалдаьхкина меттиг техника йолчу хьалакхаьчча. Сийсара инзаре чӀогӀа шийла хилла кхузахь Хьагарехь. Тхо ахьа доьлхуш, хьалагӀерташ дохка дара. Кхин ло деана хӀума дац, но кӀад чӀогӀа йиллина. Кхузахь шийла хилла, бакъдерг дийцича, бехк бац, хӀара 2360 метр локхалла ю. Иштта тӀе кӀад йиллина, лаьтташ ю-кх вай техника. Декабрь беттан 6-гӀа де ду. Тахана хенан хӀоттам вайна ма-гарра бу кхузахь. Сийсара буьйса вуно шийла хиллачух тера ду. ХӀара дерриг а дуьне, хӀара берриг а лам кӀад ца баьккхина лаьтташ бу. Кхин ло-м ца деана кхуза, бакъдерг дийцича. ЛагӀахь догӀуш дара тхо хьадогӀуш. ДегӀатахь, дуьйна хьа. Кхузахь грунт хала яц цкъачунна. АлхьамдулиллахӀ. Цхьа сахьтехь 50 метр хилла хьа а веана воллуш ву Султан. Дохка ю, бакъдерг дийцича, шийла ю. И ловр ду вай. Болх дӀабоьдуш хилчахьана. Хьаладаьккхина тхайн болх дӀаболийна доцуш ду. Хенан хӀоттам тахана табелла. Мелла гар гӀолехь ду. СаьлгӀан санна шийла а яц. Ткъа меттигехь саьлгӀанах цхьана боккхачу хьаран тӀе а нисделла, сарахь сацийнера вай болх. Иза экскаватор ю, кхуьнан хьаяьккхина хьабаккха еш, кхунах тасаелла йолуш. ЧӀогӀа боккха болчух тера ду. Меттан баьккхина кху вай хӀинца. Сентябрь беттан 8-гӀа де ду. Нуьцкъала ши бутт бу. Селхана тхо яра Пионерскехь уьйладелла. ХӀинца 16 километр, 8 километр даьккхина тхо. Кхин цхьа 10 километр Союза там болуш. Ду. ХӀара меттиг чӀогӀа чолхе яра. Аьша йолуш иштта, даккхаш долуш лакхара а оьхуш. ХӀинца эцциг, иза дукъал дедаш, аьлла, атта хир ду тхуна. Хьалдолу дезарг, иза дияр ду тхуна. Иштта догӀу корта болчийн хьалдолу дезарг. Иштта лакхара охьадогӀуш долу хӀара дукъ чӀогӀа тӀулг болуш нисделла. Къинах тийсаш дохуш ду, Ӏуьйранна дуьйна. Дала мукъалахь, делкъал тӀехь дегӀан долу там бу. Экскаватор. Валла дика ца фильтр хуьйцуш хӀума дан юхаяьллера. Кхузахь болх беш хӀинццалц. ТӀаьхьале цхьана еха сахьтехь хӀинца экскаватор хьала а яьккхина. Бо-бо. ДӀадуьйлур ду-кх тхо, Дала мукъалахь. Тахана декабрь беттан 16-гӀа де ду. Ӏуьйре хьала а даьхкина тхайн болх дӀаболийна дохкуш ду йолу меттиг. Селхана меттигехь шайцнера тхо. ХӀинца Дала мукъалахь, хӀинца дӀа болх дӀа а болийна тхо. Иштта меттиг вола туьйхина. Вола туьйхира хила хир яц кхузахь. Иштта и чхьарнаш дӀа чу а кхиссина дехьа. Нийса дӀа дегӀан долу хьовса ду Дала мукъалахь. Дехьа хьагуш тӀе ло долу ду вай тӀе довла дезаш дерг. Кху тӀе лани. Иштта цхьа, и до цхьа. Вардал шайн куьппигахь, вот до хьагуш. Шу меттиг Дала мукъалахь. Я дика иш бу ханехь. ХӀокху боккха тӀулго дегӀ ца волуьйтуш хьош вара тхойшиъ. И дӀо тӀехьара ахка а яьккхина. ХӀара хьабаьккхира Султанас. АлхьамдулиллахӀ. ХӀинца дерг хала дацара. чу кхоссий аьтту болу агӀо. Йист валх Султан. Трактор бел 3 метр 20 сантиметр ю-кх. И Ӏуьллуш болу тӀулг. Мел кӀезиг 5 метр шуьйра а бу, 9 сантиметр Цунна лекха а бу, том, вернее. Вайна боккха дукъ ду кху. Дагбелла, бекъабелла богӀалнехьа. Иштта тхуна хьалха яьлла, ло дӀа а доккхуш, некъ там беш дӀайоьдуш трактор ю. Цунна тӀехь хӀиттина, цӀа дахка новкъа девлла хьадогӀуш тхо а ду-кх. Эцциг ерда дукъ тӀе кхаччалц хьалайоккхур ю хӀара. Кхана тхайна тӀедахка цигахь а йитина, ло доккха хилахь, и дӀадаккха. Некъ цӀанбан хьалайоккхуш ю хӀара. ХӀинца Дала мукъалахь, Дала дахкийтахь, хьадогӀур ду-кх. Султан, хӀун аьлла хета хьуна? Диканиг хир ду, Дала мукъалахь. Хаам, хаам хьуна. Дала мукъалахь. Сатесна-м ду вай. Дала мукъалахь.